Nyob rua peb lub teb chaws Amelikas na, Saint Paul, Minnesota. Nub nua yog vas thib 24 lub 12 hlis ntuj, yog poob rua hmo kws puab yuav ua Christmas rua phim kig. Sab nrau snow dlawb paug na, zoo leej twg tawm ces no ti nkaus txhaa na, tab sis mas kuj tshav ntuj quas lug le, tshav ntuj lug le, hnub tab tom yuav pluj tim npoo ntuj, tab ntug lab ploog na. Hmo nuav cov viv nyob mus rua cov quas puj puab nrog nam tsev puab npaaj rua peb noj Christmas, peb tog, peb celebrate Tswv Yexus lub nub yug na, Christmas na, has rua thoob plawg Hmoob nyob qab ntuj nuav. Nyob rua peb lub teb chaws Amelikas no, mej xaav has tas ntawm nuav yog noj ntau yam dlhau ces nuav yog qhaub poob nuav na, lug Nplog na, xyov lug Hmoob has le caag. Tab sis peb nyob teb chaws Amelikas los peb yeej tseem siv tas qhaub poob. Cov nuav yog ib co qhaub poob puab muab coj lug hau tau tso rua nuav lawm npaaj txhij peb yuav noj. Puas taab puab moog kib tej nyuag qej tej nyuag dlog rua sab nrau mas tuaj ua rua tug neighbor los yog tug Amelikas kws nyob tom tog tsev tod tshaib tshaib plab lawm, tsw qab heev le. Cov qhaub poob, ces puab npaaj tau cov kua qhaub poob cov nuav na. Cov kua qhaub poob cov nuav tsw haav heev le. Nyob rua huv cov kua huv nuav kuj tsi yog cov kua xwb, muaj kua qai qab, qai u, qai w, qai nraag, qai yij, nqa qab, ntsuag xyoob, kua nplooj toov laaj, nplooj txwv lwg, nplooj maj kiab, nplooj maj naus, muaj cov, peb cov Hmoob mas peb hu qhav zoov nuav na, tab sis mas Nplog hab Thaib puab hu tas qhaj. No yog peb lub teb chaws, peb saab teb chaws Moos Pheeb mas peb hu qauv ntsim no na. Muaj txhua yaam nyob rua huv le. Peb npaaj sab saib ib nyuag plag no cov me nyuam lug kuas tag nrho ces peb tsev neeg peb yuav noj qhaub poob ua Christmas. Lub lauj kaub nuav ces puab has tas lub lauj kaub no yog size 12 los yog size 28 nuav na. Ua caag lawv yog 45 lawm. Maj sab saib na, ib plag tag li ntawd, nag hmo peb tub noj cov qai ncuav no mas tis lub npe tshab, cov kheej kheej ces yog puab hu qai ncuav sashimi. Muaj ib co muaj plab plab mas puab hu qai ncuav Moob Thoj no na. Qaab kawg le, ib leeg noj le kws plaub lub xwb ces tsau plaab tag nrho le lawm. Tsw haab kawg nkaus. Lub xyoo no ces lub xyoo kws peb 2018, tom nuav na, tom nuav yog puab nyob rua lub teb chaws nuav txuj kev cai has tas Christmas yog ib tsob ntoo ncu txug Tswv Yexus, nub kws Tswv Yexus nqeg lub. Peb cov txiv tub nam txiv tub, peb tsev tuab neeg, tsi yog peb xwb tab sis tag nrho lub teb chaws nuav puab npaaj ib leeg ib tsob ntoo tso rua huv tsev no ces tawm teeb dlai txhua yaam rua le. Tab sis huv hauv paug ces cov caag ces ncau ces zoo le nuav na. Cov caag ntoo ncau tuaj moog ntawm tsob ntoo, lub hauv paug tsob ntoo ces hlaav cov caag tuaj moog ces ua tej pob tej pob tej pob khoom le os. Tej pob tej pob khoom ces cov khoom ntawd tej pob lab los muaj, tej pob dlub los muaj, tej pob ho rau tawg ib lub nyuag paaj nyob rau ntawm pob khoom los muaj, tej pob khoom ho tsi muaj lub paaj los muaj le na. Tab sis Tej pob kheej kheej, tej pob plab plab. No mas yog cov cag ntoo os, cov cag ntoo ntawm tsob Christmas tree ntawd na. Qha rau suav dlawg paub tas nyob rau lub teb chaws Amelikas no, yog koj cog ntoo tog tog tsev ces tsis pum cov cag, tab sis cog huv tsev ces pum cov cag zoo no na, tsis muaj chaw mus twg nus no yog huv floor los yog huv cov txag ntoo nkawm huv lub tsev na. Ces cov cag moo tsis tau ces cov cag ho tawm lug ua tej pob tej pob khoom li no, pob luj li cag los muaj li os cov no. Ncau nce zuj tim tej phab ntsa tej li lawm. Nce ua tej pob los muaj, tej lub nab los muaj li lawm. Tej pob no mas tseem tawg tej lub paaj lab hab. Tej tsob no los tseem, tej lub no mas tseem tawg cov paaj dlawb, cov paaj ci ci li kws paaj nyaj, zoo li paaj kub li lawm hab. Qha li ntawd rau mej ib nyuag tsaam kws ib tag hmo dlua los yog ib tag hmo kag ces cov me nyuam puab yuav lug khawb cov cag ntoo Christmas no na, puab yuav lug khawb cov cag no mas puab yuav muab cov aav no khawb tag nrho, puab yuav muab cov cag no dlawj tag nrho mas kuv lub hoob tsev no ces yuav puv nkaus na, yuav puv nkaus mas ua li cas los ntshe yuav yog peb lub nab khib nyiab luj mas li mas ntim tag cov aav hab cov tawv ntoo na. Mas tsis tag li ntawd sau lub roob noj mov no los kuj txi qhob noom lauj, txi maj kiab lauj, qhov no ntau nyob hauv li. Xyov yuav ua li cas na. Ces qha li ntawd rau suav dlawg paub. Nyob rau sab no ces yog sab rau tim lub TV lawm. Tim lub TV tim no kuj muaj teeb ci ntsa quas ab kuj yuav tsis pum dab tsi, pum khib nyiab ntau xwb los. Npaaj sab saib na, ib tsoom txhua leej txhua tug, wb tseem yuav mus yuav cov tais lug noj qhob poob no na.